Iha serimónia tomada de posse ba membru governu dasia, Prezidente Repúblika sei fó pose de'it ba lista naran ne'ebé nia simu husi Primeiru-Ministru indizitadu. Iha kuarta-feira semana ne'e, Xefe Estadu afirma nia sei fó pose ba membru governu foun iha loron 1 fulan Jullu, no Xefe Estadu prefere estrutura governu ne'ebé ki'ik. Tanba tuir Horta, maski estrutura governu la boot, importante mak tenke iha kapasidade profisionál ne'ebé maka'as, koñesimentu barak, akadémika no prátika governasaun, atu nune'e bele hatene halo servisu. No Prezidente Repúblika tau fiar ba líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão hili membru governu ne'ebé preenxe kritériu hirak iha leten. Governu ida ki'ik, ha'u rona maun boot mós uluk ko'alia, ne'e karik governu ida ki'ik. Ha'u hakarak governu ida ki'ik, mas ha'u la interfere ida-ne'e. I segundu, governu ne'ebé tuir kompeténsia. Haree didi'ak, estuda didi'ak, ema ne'e nia kurríkulu. I kuandu hatete kurríkulu, hatete kurríkulu akadémiku, kurríkulu profisionál, esperiénsia. Ne'e primeiru kritériu. Tanba ema ida bele PhD husi ne'ebé-ne'ebé, ha'u bele PhD, mas la iha esperiénsia. Ha'u hatene liu de'it teoria. Ha'u koñese PhD iha mundu ne'e lubuk ida. Atus ba atus. Iha Amérika, iha Harvard, sira-ne'e. Depois kuandu sira bá governu, ohin selu fali, la'ós buat ne'ebé sira hanorin iha Harvard ne'ebá. Ne'e duni ha'u hatete, prioridade númeru 1, esperiénsia profisionál. Antes ne'e, Xefe Estadu afirma ona katak molok fó pose ba membru governu foun, nia parte sei haree didi'ak, no ohin loron 28 fulan Juñu, Xefe Estadu deklara tan katak sei fó pose de'it ba naran ne'ebé mak Primeiru-Ministru hato'o ba nia. Reportajen Selfiana Kait, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.